Dok ulu, ko tu den bujang ketek, den paburu je saketek di bawah urang gaek nyo tu, eh. Ya. Baliau tu pai baburu, baju cabiak, sarua cabiak, anak banyak. Paburu pulo le. Paburu itu. Anak banyak, ndak ado lai kini tingga rumah. Lah pokok ajo. Pokok mah duo, iyo tingga duo lai. Ha, akhirnyo kudian tu lai mewah dek anak tu. Kini lai ado anak surang di ko tingga. Lai. Anak Musa dio. Iyo. Dusi. Dusi. Anak baliau kan parantau. Nan badusi tu lai sakolah agaknyo, yo? Lai lah, lai tamat kuliah agak. Lai lah, pensiun pulo. Sabab nan manguliahan kecek baliau, kakak-kakaknyo jo nan manguliahan. Iyo, iyo, iyo. Kakaknyo di parantau. Tu ditambah lampu saketek nak torang, eh? Ah, di dah. Ah, marancak hasil filem, Pak. Ah, iyo. Ah, itu lah. Ini parantau dulu tu. Itu urang. Oh, jo sakotu mangaji jo Buyuang Puluik Biralaman tu, lah bagola jo wakatu tu? Alun lai. Alun lai? Alun lai. 95 lai tu. 95 baru mulai. Oke, oh, 95 baru lah lakek gola. Tok Mangku tu. Siapo tu Majo, ha? Majo John Garam? Ah, iyo. Nah, iyo. Kan main band siko tu, tu. Siko nyo main. Iyo. Iyo. Kan awak ado band Marak. Iyo, iyo, iyo. Ha, Tok Majo tu siang iko nyo Marak tu. Siang iko yo. Siang ado dak bisuak? Eh, siko je, tiaka je. Kalau siko tolong, urang barolek kami Marak dulu dari siko. Iyo, ado sobok sakali ko tu lek sia. Sobok di Simpang Tigo di Lapau Ilia tu ah. Ado sadang batua-batua ketek, ado gitar dia jatuah tu. Aku indak ka pandai tu dulu lah, bola den. John Garam. Tu di bawah dari nyo tu Majo John Garam tu. Iyo, John Garam. Majo Garam nan anak ronde sisuak, nan pandekar. Nan marantau ka Medan. Oh, iyo. Ah, itu ni konten tu. Yo, dulu tanamo ronde Sungai Tolang lah. Eh, yo, kalau kini, Ha? Ni ngecek tu lah. Ndak ado kini lai. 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 Ndak, lai sarancak dulu yo. Eh, lobiah kini. Ha? Kalau ronde sekdar nan dulu, tingginyo galanggang dari tomponyo labuah silang, galanggang jaluk. Kalau iko lah sampai ka Jakarta. Taman Ismail Marzuki lah main bos. Ah, silek balan lah rancak dulu. Ah, sileknyo yang rancak dulu. Itu dia kato. Ah, kalau sileknyo, iyo diakui tu. Ah, tapi, ulun tatampuah Padang dinyo leh. Ha, jan ka Jakarta. Iyo, dulu lingkungan ketek. Ketek tu, iyo. Ha. Kualitasnyo labiah dari dulu. Kalau ketua ambo mimpin sampai ka Jakarta. Pusat seni di Indonesia ko kan di Jakarta, Taman Ismail Marzuki. Iyo. Ha, lah sampai bawa pai urang mimpin. Kok dapek jan sampai punah, eh. Ha. Ha, jadi, ya. Ibo seni ko punah sabananyo. Iyo. Sabab seni Minang ko ado kanungnyo. Ado di bawah urang orgen di Sungai Tolang den, Tok Bagak, Tok Mandaro den. Kini ko malam kini kito nonton orgen kito. Apo nan kanduangnyo orgen ko, iyo, nan ka kito komoi. Iyo, iyo. Ha, kami samo-samo datuak deh. Duduaklah togak di muko tu urang pandang, jan baparatin. Ndak sampai satangah jam dah. Ndak ado namo lah kito. Dari Singkih ka Tanah Liek, ilia nan buak alam panjang, ka kida jalan tompek mandi. Sumua banamo Batu Intan, mandi bakusuak daun kayu, kayu banamo Erak Gembang. Paliang kincia buliah diliek, mak, mato jarun dapek dipandang. Baa lah bonang jo sikoci, sangkuik basaua jo jahitan. Sialah urang nan ka tahu, onta kok tukang jaik sorang. Sabuah lai lah dek mamak. Nak duo pantun sairiang saudara, nuntuang dagang malang. Jo niaik aia talago sonsom, mandian anak buruang gagak, inggok di kayu ruku-ruku. Sulik manaruah pisau tajam, marawik manggonggom indak, lalu ko sajo mangko tanau. Nogak alas malam ko, andai ko nan indak nyo ka sudah, runding ko nan indak nyo ka nabi, kumpadeh dagang. Nak nyo singkek alun bana lalu, dateh alun bungo satangkai. Ateh petak ampun bana ribu, makan di ampun dek pinto nan niniak. Dengan mamak bungo satangkai, mak ateh petak rangeh di nasembah. Ramo-ramo dek pinto nan niniak, dengan mamak dek ko buah kondak. Nan basamo ko ari nan sabonta iko, ko pandana sajo. Nan diri ambo kombang lah bungo, mak dalam kobun ko ari nan samalam iko, badan ko sajo nan di siko, dunia rang toluak. Bondua ruhun kombang lah bungo, mak dalam kobun cako di tongah. Lah mampanjang bago di toluak, bondua ruhun andai di ateh rumah godang, sodang baandai jo nan tungga, rintang batutua. Jo dana domi aluran badan, anggun tungga lah 3 tahun lai nyo di ruhun, dek namo tingga di ruhun, niat lah sampai lai jo dana domi, kaulah lopeh. Nyo di ruhun kanai lah namo tungga di situ, datang nah imat dari olah, lai lah putuih lai si dan domi anaknyo sorang. Laki-laki Sariado Sari banamo, kok banamo Mandu Gombak, anak sonjuangan dek nan tungga, oco dek aja baja, kok tinggi dek son Jong manyonjong, asa nan badan lai anggun tungga, Alah 3 taun lai antaronyo, lah lupo sotiah. Di Piaman lalek janji lai jo nan gondo, kok takalo maso dahulu manjalang tungga pai ka lauik, sotiah bakarang lai jo urang tiku, janji balabuah jo nan gondo, 7 bulan ka lauik lokeh, mako ka pulang lai ka Piaman, mako ka mudiak. Nyo katiko kini lah lerek lai 3 taun, tanamun badan anggun tungga, adolah pado lai satu ari, ari tu sodang lah tangguang bona, kok sodang tongah ari topek, sodangnyo buntang lah bayang-bayang, kutiko linduang salihuri, takona sotiah lai di Piaman, tadogak janji jo urang tiku, janji jo ibu lai dengan bapo, sotiah jo niniak. Kalu den urang Sawah Tongah, pucuak disoka rang kubalo, mudiak labuah baringin sonsang, urang manumbuak luluah sajo. Manangih bulan mintak ronda mak, dek langik babao tinggi juo. Ibo jo bintang togak sorang, timua manompang sansai punuloi. Dogak alah sakali lai, o balusuah-lusuah lah suto, nan suto ka Ngarang tunduang ko barusuah-rusuah lah kito nan baonggang mah. Jalang gunuang ko ari nan samalam iko, kok pandan nan sajo nan di rimbo, kombang lah bungo mak dalam kobun, badan ko sajo mak nan di siko, dunia rang toluak lai bondua rubun, kombang lah bungo dalam kobun, capo di tongah lalaman panjang, sungguah di toluak o bondua ruhun, andai di ateh rumah nan godang, sodang baandai jo nan tungga, rundiang bajawab lai dek nan tungga, odiak ka nan duang badan dek denai, dan domi sutan rang nan Jumbang, topotan dagang lai dari jauah, sandaran untuang Dek badan ambo kini baitulah, dek dandomi mulonyo ambo. Dek jo manuang indak ado minun, nan to kue balun do makan. Nan tak konyang indak ado salah lai dari domi, satontang laku jo parangai. Olai baa nan galiak juo, nan lobiah bona lai ambo rusuahkan dong adek domi. Ambo andaian ko nan lah badan dek diri denai, o manjalang ambo ka lauik, o malaki badan badondang, ambo ko rajo lai dek rang tiku, denai ko sutan di Piaman. Mungkin mamintak lai titah kodin, tompek manjapuik lai isin rela, takalo maso dahulu, mangkonyo rela rang malopeh janji bakarang lai di Piaman, sotie jo ibu dengan bapo, janji jo niniak lai dengan mamak, 7 bulan ambo ka lauik, mangko ka mudiak ambo katiko urang batubo, urang baukia, o ka balai baju suto, dek tungga janji lai kalau mungkin, dek rang kampuang baubah pulo salamo dek nai di siko lah 3 taun lai ambo di ruhun, posan kolun ka Piaman, janji nan indak bamungkiri, barito ulun lai ka nagori, onta lah longang lai tanah tiku, onta lah gaduah lai rang Piaman, kok nan lobiah rusuah bona jampang ka lauik lai nak rang tiku, poi mancari badan denai, nyo rang kampuang ambo kok karam, onta ditawan lai dek Ulando. Itu nan lobiah lai ambo rusuahkan, kini baitu lai dek dandomi, nan bacincin lo kek di jari, bakain pamalu tubuah, kini lah patuik kito ungkai, ambo ka mudiak ka Piaman, lah siriah nak pulang dek ka gagangnyo. Nongak alah samalam ko, kok pandan sajo nan di rimbo, kombang lah bungo dalam kobun, badan ko sajo mak nan di siko, dunia rang toluak Bandua sadang mandai jo dan domi. Samo Tuan dai jo nan tunggak, ado urang badan nan guntuang mandongan dai. Jo dan domi rundiang bajawab dek nan tunggak, mano dan domi janyo denai, indak domi nan tak pueh, ondun do makan nan tak konyang, donga dek domi bukatokan, kok nan lobiah mah rusuah bona, o manjalang denai ka lauik, mulo badondang ambo ilia, denai ko rajo dek rang tiku, denai ko sutan di Piaman, bokeh mamintak titah kodin, tompek manjopuik isi nan rela, mulo ka lauik badan denai, sotia bakarang di Piaman, janji tu 7 bulan. Nan si Jobang ko adolah seni budaya Minangkabau. Nah, jadi dalam, kalau di Minangkabau ko, urang tu berdakwah bukan di musojik ajo, indak di longgar ajo, indak di rumah ajo. Di tongah galanggang nyo bisa badakwah. Seni Minang ko di dalam kulik tu ado isi, di baliak itu ado juo. Ma contoh, seperti awak pai nonton ronde. Tu kan banyak nasihat-nasihat di dalam itu tu. Nah, kalau awak anak mudo, ado nasihat nan kok pacik di situ. Nah, jadi itulah seni Minang. Nan si Jobang ko adolah seni sastra. Kok nak baraja codiak awak ado di situ, nak baraja urang nan ganteng awak ado situ, nak jadi urang bagak awak ado di situ, lengkap di dalam itu. Di dalam seni Minang ko banyak kandungannyo. Awal-awalnyo tahun 70 bulan 9, kami tu mandirikan tari ronde. Ronde Sekda Jenela lah sakian tahun lamo mati, bapanggia lah dek urang kampuang ronde Koto Panjang. Nan pado itu lah taransang nan tuo-tuo ko, iduik ronde awak baliak. Iduik ronde baliak. Ha, susulan anggota tu ado Nasrun Kimin, urang Simpang Sugiran, Tok Tumbi, Sungai Tolang, Mamak Tok Majo tu lah. Ha, susunnyo anggota. Sampai tasusun anggota, kiro-kiro lah 6 bulan, 7 bulan kami dek latih ronde tu, ado Miin Manjang namonyo. Ha, tamuinyo den. Ndak bitu, namo ko tu, namo ko lalai, namo ketek bro, ye. Ha, ado juo nan ka palaja di Lek Asan. Aleh, si Jobang. Sabab nan ambo ko warisan dari si Jobang. Rasik, tukang si Jobang tu. Rasik. Datuak mungkin tahu mungkin, ye. Ha, Datuak ambo tu terkenal si Jobang. Tahun 70-an tu, bajalanglah Munin Kuranji. Situ nan lai ado lai. Poilah jo Miin Manjang ko kiun. Berbatulan malam pertamo tu ndak basobok inyo, inyo pai si Jobang. Sapokan sudah itu baliak-baliak. Jadi baliak-baliak lah basobok jo baliau. Munin ko batuan bakeh Miin Manjang eh. Ha, ko banyo tuan. Ai ko tolong dang dek ah. Tu bah, ko anak si Rasik ko. Nyo Rasik ko Pak Etek dek den ko. Ha, tu Uda Si Rasik nan ayak ko nah. Eh, anak Ndia Rasik ko? Iyo, anak udanyo ko. Eh, anak Tuan Dan, Dan? Iyo. Ha, jadi langsung jo mandek. Eh, jadi. Ha, iyo mungkin juang den balai guno apak ang nyo. Sabab den ajakkan saruang di apak ang mah. Kama pai sajabang tatap den bawonyo. Kama dibawonyo den. Ajakkan saruang den dinyo. Ha, jadi itulah. Ha, itulah dapek tuang samalam tu. Ha, kok iyo lai paratian nan basajabang ko. Ha, iyo basarat. Ah, saratnyo. Kain putiah sakabuang. Ayam biriang ciek. Pitih sapiak, boreh sagantang. Bosi ciek. Iyo ndak dapek dielak. Ha, iyo baitu jadi. Ha. Kiro-kiro 20 ari sudah itu lah longkok. Pasaratan di katon tu dek awak. Ha, lah pai lah baliak kian. Ha, sampai tarimo. Tahun 70-an tu lah. Ha, di akhir lah, lah awal-awal tahun 70 tu. Ha, lah masuak 71 tu. Ha, situlah ado jadi sajobang. Di potang Rabaa, potang satu, Mokiun tu. Jo kareta dari Sungai Tolang baru. Kareta baru. Jalan buruak baru, yo? Jalan buruak, alun ajak kini nah, jalan Kuranji baru. Ha, tak, wakatu itu tu, Pak Munir ko manyabuik Kuranji, Kuranji ni. Ha, kami jo baliau tu, eten di Padang Bonai den, ndak lo di rumah, di Padang Bonai den pulo. Ha, situ kami jo baliau. Ha. Iyo mulai ngakok carito, dek situ bakat kuasanyo, awak paratian iyo ado pulo. Jadi, nan baliau tu ndak pernah awak manulis carito nan tungga ko nah. Badongan ajo. Ha, lai carito nah. Tuak Mudo anggo nan tungga mangkuto jirek nan limo, Tuak Mudo bangunlah baa santan batapi nan lah tibo. Baralun kosek di ulu tantungga andayang ka tali timbo, tantungga bangun dahulu santan dagang rantang nan lah tibo. Lokek di tak. Paliang-paliang 2 jam baliau bacarito, awak manyimak an ajo, manyimak an ajo. Paliang-paliang tingga sakulupik-sakulupik keteknyo. Bisuak pagi pulang tu kareta, ha, lah tu kareta mangona carito, badendang bacarito lah sorang tu kareta tu. Ndak ado den mancatat, yo. Satu huruf den ndak mancatat carito nan tungga ko. Bara ka tasurek, putiah jari den manyurek mun. Panjang itu. 64 kaset. Kaset tu wakatu itu rekam ambo kaset 90 lo tu. Labiah sajam tu. 64 itu. Nah. Jadi di kona-kona carito, laki, wakatu tibo pai ka guru, ah, di ma nan lupo, ah, tanyo ni tu dulu. Ah, situ lupo saketek ba caro umpak. Ah, betul, betul, betul. Ah, lah tu. Ah, jak itu jo lah. Nan paliang paralu jo baliau takanyo, iyo bakundang awak. Nah, iyo bakundang. Kama undang si Jobang awak tatap di bawahnyo. Mulo-mulo tahun 70, di akhir, di awal akhir-akhir tahun 72 lah, nyo pai si Jobang. Pai si Jobang ka Lintau. Di Tanjuang Bonai den, Jobang situ. Iyolah pukul 12 malam, tantu awak duduak jo baliau. Pukul 12 malam, pareso, "Ko baa ko duduak rusuak ko nin?" "Eh, ko anak Andiang Rasik ko. Ko urik apaknyo ko ni, tu di bawah ko ni." Lai bo urang sarumah nyuruah awak si Jobang, ndak tolok, ndak tolok. Tapi kok nan di Kuranji tu, baduo patang ko minyo si Jobangnyo jadi. Dilopo cemek di urang, jadi. Si Jobangnyo, ha, mulai sakali. Ha, itulah karajo tu deh. Ndak tolok si Jobang malam tu lari dah den kalua. Duduak jo di tapi lobo, mata jo urang perek di saluang. Mata situ. Bisuak pagi lah pulang, makan di Sia Baru. Olah tu ang baraja si Jobang nyo, nyo baliau ko. Ha, ruo lah kunung lah tu. Ndak ka pida deh majari ang dah. Itu na, bitu na kalimat dia je. Tu baa bitu, Pak. Iyo ndak jantan ayam takau bau ka langgang ni, ayam batino. Bahkan itiak ni bau ka langgang jadinyo. Dibaonyo baranang taji. Nah, tu ndak tajawab nah. Pulang dari sudah makan di Sia Baru lah pulang, tibo di Kuranji, awak ka mudiak lai ka Sungai Tolang leh. Ha, diagiah lah pitih. Bara lah pitih baliau agiah sakoto itu. Ndak, iyo ndak takona leh. Ha, ko pitih si Jobang awak ka. Eh, jaleh lai, Pak, jaleh lai, Pak. Jaleh, Pak. Eh, baolah ko. Ko ganti pirek dek ang ko nyo. Nan partamo ang garang makan piti ko, nan kaduo liak punah. Ha, bawa bilang. Iyo, piti tu nan leborian tu, iyo sapokan awak balanjo alun abih leh. Banyak? Sapokan, banyak. Sapokan nak tari kalapo weh. Alun abih leh. Bali rokok, minum kopi, awak dah alun abih leh. Lah lamo, lah lamo, kiro-kiro 20 ari jo 25 ari, tibo lah panggilan takah bapaso. Nyo Munin ko, nyo sudah sakik payah. Jadi nyo urang inyo mati. Tigo panggilan takah basuang Padang Tinggi namonyo. Situ olek urang di takah basuang tu, baramian jo koa. Ha, dari rumah tu, anu dek bakoa malam tu. Ha, di koa situ. Awak lah sujo bang dari suduik. Lah pukua 1 lah dipareso urang lah. Baa duduak rusuak Nin. Eh, ko kuriak apak nak ni arasik ko, nyo pulo ka awak. Nak ni arasik, yo, ha, lebo lah urang sarumah nyuruah awak. Munin ko dari tampat duduaknyo, poinyo bakoa jo kawannyo kan. Tingga awak sorang situ. Ha, urang lah, cubolah stek, nak ngalah kami kukuak, cubolah, cubo sia namo, si As namo. Cubolah, cubolah. Cubolah. Situ mulo-mulo mancubo di rumah urang. Tidak kok ni keranji tu atau kami sejobang je dari situ tu kan. Iyo ndak taraso lantai urang ko noh. Baitu nyo badan tu rasonyo. Polak tu titiak. Ha, ndak taraso lantai urang ko noh. Ha, ni lah sarontang sejobang. Lapenyo kuanyo baliak. Ha, lah tu. Ha, dah. Nan kaluarga tanggapan sakotu itu tu, nan urang rumah memang ndak ado nah. Ndak ado. Didukungnyo awak. Tiok-tiok ka pai tarbaa, tasotu, patang ari tu lah disadionyo nan ka bawah tu. Kok ikan lah nak pantau ulang ka dicari, makan nasi petem beko. Kok boreh lah sadio tu. Kok nan sambang ka dibuek ko lah sadio nah. Sakotu itu tu awak dek mabuak dek carito. Sekitar, iyolah, 2 tahun labiah lah agaknyo. Mabuak dek carito. Carito rondai nan ka dikona, carito si Jobang ka dikona, sadang bajalan awak. Tok Mudo Anggu nan tungga, Mangkuto Jirek nan limo, baitu jo sadang jalan, eh. Kalau awak dulu pai buang aia ka tobek, kan ndak ado WC di rumah tu. Ka tobek awak kan tu. Kodok den dipantak urang sadang ka tobek tu. Ha, iyo bacarito jo dalam itu. Masih Jobang jo, mangona carito, mapa carito rondai jo dalam itu. Kodok den dipantak urang. Lah lamo jo itu, lah lamo jo itu jo, sampai bakeh mandiang ayah awak. Apak awak masih iduik tu. Ha, alah tu si asa padiah rajo si Jobang. Tu paham itu. Ha, barubah isuak deh. Ha, lah baitu nyo urang pakai ranggaik. Ha, tu lah 3 hari sudah itu, tamuin den ranggaik. Ha, bitu-bitu carito sanu itu pakai den nah. Ado dalan namonyo. Ha, bitu-bitu. Katonyo ang barubah aka. Baa nan sabonanyo? Kok ka marusak si Jobang ko nyo, jaleh lion tialah. Sabab satu-satunyo anak nan arok ciek ang nyo. Nyo ciek awak pulo anak nan laki-laki baduo batino. Ha, ang nan arok bisuaknyo. Ndak, ndak batio den. Cuma den asik, Pak. Asik den mapa carito, Pak. Nah, iyo salain ndak ka marusak, dah salain tu lah. Nah. Nah, tapi iyo ajak bakudo nyang gue. Oh, jan kambiang marocak. Tu baa marocak kambiang, Pak. Iyo ang jo nan ka balari. Ndak tatanang dek kambiang den doh. Ha, sen, kok indak ka kudo marocak, iyo kau bau sini. Ndak dari bawah nyang bajalan kan. Ah, nan tujuah rundiang apak ni. Bisa iduik ang dek si Jobang ang tu ndak pambali boreh dek anak bini ang. Ha, jadi. Ha. Kan dek lah tingga rumah nan lamo, ko tingga di anak. Nah, awak lah babini ciek lai, urang rumah maningga. Ha, awak masih ka porak. Jadi ka porak tu sabananyo mau tak mau, a lai ka korojo di rumah. Ciek ka porak ni. A lai korojo. Jadi ka porak tu ari, ka sawah tu ari. Nah, patang si Af tibo tu, den masih di Sungai Tolang. Ha, adiak, sawahnyo sangkek ajo sawah nan sabonta itu. Ha, di ibo lah nengok samondo. Ha, tolong, tolong lah bantu, tolong lah nyo korojo. Ha, kok pulang kampuang dagang sok tuo. Sabab di simpang tu ndak baranak. Iyo. Ha, di satinggi-tinggi balantiang suruiknyo ka tanah juo. Sajauah-jauah bajalan pulang ka kampuang. Kok pulang tu bak badan isuak. Ha, di jan bosan urang boriak nasi. Iyo. Iyo tu. Ah, tu tatap ka sawah. Selagi tolok jo. Iya. Nah. Sehat bagai badan inyo tu. Ah, ya. Ah, ya. Tobik puluah, eh. Lolok sonam ni. Eh, ko lah 80 kini ko. Ha, masih sehat lah.